The tano de Diphu bus stand akimi lo la. ISBT pupu he. Jok lahai atum ta dak pen side lo. Guwahati kedam abus lo. So lahai ta konane kedam abus side lo. Lahai ta konane non akimi AC bus lo pon la. Adim ke the tan lo. Seta non neli sonson Dongmukak asot jongsi Diphu vang pulo tangte he. Hala aphrang Rongpharpi Rongbe statue pale rokji pu ke icha ta mathai ri no don atum. Laso adak angko kedamji aphan hedi lake ISBT to Diphu pu an he. Halaso bus abang koson lo, hala Guwahati along ason le city bus pu he. Lason bus dunthu nangpo, ingkoi ne thomkep ne neli dun longle pelang hedi. Lason chithik pon nangpo ba auto tame dak available lo, ladak pen angko damthu nangpo. Recreation park lele angko si nang-okok pu nangliphan don atum. Pulo tangte nanglitum tangka abang ko-an antong haladak pen direct ke-en lone lapen laso adak ko-an tangka en labang chin dala he seta direct ke le thor thelo. Pulo tangte non phoi abang ke ISBT along sun nangkokpo, Diphu rongsopi an ke lele lo don atum dei. Paklang lapu dei don atum. Bahan bak kethe ke. Wah. Thepik lo nong eh. Diphu rongsopi an lele lo don atum. Daksi nang-okok pu noi. Chok, bus an dak dolap lo. Yo, ba, oh. Bus stand akimi lo dei don atum. Bus stand akimi lo. Ahok, ahok, yate aru. Direct Diphu jabo noware. Ei, ya counter lak sok. ISBT. Hey, full form uthuni tu mistake ase. Interstate Bus Terminal bole. Jata koi dilo de, bena pabo de, guys. Jo, kele lo don atum. Jo, nangpaklang phlup lo nangliphan. Lake bus stand akimi lo de. Pu pen ke, lapu me Manja pen atovar mati di. Dak amatsi recreation park lele angko si nang-okok le yo. Station ke mepik lo, thepik an lo. City ason semar det lo, Guwahati kedam ason ason le, Khanapara along nang-okok pen kaprek angko city bus kedun nang puson hedi. Mepik lo, alanglitum keren sa he, heno pu pudam no lo. Seta tovar abang pamesen nang lang, la Diphu rongsopi kedam aphan atovar akrong abang krongni puson de mepik lo. Traffic lahai abang avelo. Ba alanglitum tame la flyover abang semar bom lo mati di, labang asabo plus point lo. Athema traffic ekdom non ke monit ta chanpik lo, gari hem kong along ta chanpik lo mati. Jo, mesen lo. Daksi sui lap lo yo, ajat abus anta. Dak pen ke lahai auto lo don atum kepon nangtumpo. Angko auto le dunde pusita auto abang adam soi mati di. Seta personal dam palet pala thang me lo he. Ladak pen angko bus lang ho lahai bus juk. Diphu town an kedam aphan. Ko-an antong anam ke kene chin dala he. Dak abang ke ISBT pulo mati di. ISBT to Diphu town an kedamji aphan bus dolang hadak available. Nanglitum matha chepasung nangne. Seta hormu si hem pen nangkelodun si ha Borpung pen tho, Langlokso pen tho, Dokmoka pen tho, ha nesopo ho arum an kene nangpache-endun lok nangpo ke chet ta matha ri no de, dak ansi vang nangpo lake. Dak pen ke angko methang chingthum pon nangpo.